Ayo, magending patuh. Bedik magending patuh. Yén bedik magending salu blok. Déwa Ratu Agung. Dan dia teka matawan. Liak suka kargita. Napi sadu mauna? Penasaran. Ari sesuka titiang nyat pada nyat raka memekul iki. Ring. Oh, ring. Ngiring sapamargan Ida sugra tapik pakula. Mangda nénten keni kacakra bawa antuk wibawan Ida sang sampun amor ring ati dia. Ida mapuspata. Ida paling waduh. Ida murdaning jagat Bali. Ida Prabu wikan wicaksana wibuh winarta brana. Ngrastiti tiang jagat. Kasarengin antuk semeton makasami. Wih. Yéning baosan kawikanan Ida. Ida murdaning jagat Bali, mamargiang ajaran Asta Brata Panca Sikti Darming Prabu. Wah, catur pariksa. Iya. Wah, rasa yang déwék. Napi malih raosan? Oh, sapuniki sampun pamargi yadnya. Wih, Déwa. Sagilik saguluk sabayan cakep. Semeton riki sareng sami. Nangra puja alida sugra pakulun. Santukan Ida Anak Ida Agung nglaraken ikang yadnya, panca yadnya kasemuh. Mangda setata trepti nglestariang ngajeg seni budaya lan agama. Akéh wénten konsép iraga maagama, salah sinunggil wénten nganutin Siwa Sidanta. Punapi tata titinnyané? Ring ngamargiang yadnya wénten kabaos samara, ngamargiang saluiring pagenihan. Ring upakara simbol antuk pacaruan. Ngamargiang sané mawasta tira bawa, mencebong antuk toya, mawinan wénten lunga ka becik. Mendak tirta nyuciang. Disampun rauh saking becik raris ngamargiang upeti ngluhur Ida Déwata Déwati mangda prasida malinggih ring sanggah surya ring palinggih makasami. Disampun Ida malinggih, raris ngamargiang sané kabaos setiti ngaturang ayam. Disampun ngaturang ayam, wau Ida mapica wara nugraha ring umat makasami. Yang paida titiang. Rahinané mangkin katur galah. Icayang galah ngaturang ayah masolah. Adi, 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 kartala, adi, beli. Yang salah. Raja saya kecintai itu. Aduh, iraga idup di mata-mata. Lepaskin rasa laksana mayadnya tu. Wah, ya, ya, ya. Panca yadnyane gelah. Mas di jagat lekad, di jagat metu dasarné rena. Lah, ora utang, utang dunia tu. Sang Hyang Widi Ngarjana. Setata ngarcana, ngarcana inggih Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dadi libyakane awak. Yo, sampai lempas kenanga sarira. Ora dong sam. Kaiken ya penandene manusa wantah eling ring sesana, eling ring raga. Gitu. Oh, siap baru gitu. Oh, apa? Aduh. Kadi rasa kudang kresek bakat uyah. Cang uling Buleleng ngentos mai terdampar cang di Dalem Solo tuh. Kudang kresek kan. Oh, walaupun cai uling Buleleng. Mat kengken. Oyong di Buleleng. Oh. Rada bakti di ngatur. Dasare tulus subakti ring linggih Ida Betara Betari begitu. Oh. Sekadi semetone, oh. Pedampiak, cenik, kelih, panjang, peceng, perot, pekejang ayah, begitu. Dasare bakti wan yadnya, artin yadnya. Yadnya, ya, kelamonnya. Ya, paragan Ida Sang Hyang Widi, nyawa menyo. Nah, pang saja ulian lekad raga, ulian idup mautama, lah, ikang yadnya. Tetujon iraga wantah ngardi genah ne becik kengken. Moyadnya dah. Moyadnya, moyasa keti. Aku dah janganlah. Mun ko jalan naturang Ida Betara Betari singkain. Yalit ikang yadnya. Yening sampun karasain antuk rasa lascarya. Oh. Ageng pahalane. Gede pahalane. Apa? Yen bahasane apalagi bisa beryadnya dengan kemampuan besar. Seberapapun kemampuan Anda, kalau Anda sudah moyadnya, dasar dari hati yang tulus, lancar. Oh, dua kali itu. Dua kali ngaji. Kita kalau pindu leleng, pindu batuk, tak nguh deh. Orang cang terdampar, bicara pe paus di pasih. Yen sing orang abli ngajak ayah sing dampar semang mulai beli. Nanti ngepel di mana di pedukul lo. Wih. Dasar bakti orang kenangnya udah kedek-kedek kan lo. Nah, ada. Ne madan penyangkep yadnya. Penyangkep. Ne madan panca gita. Suarane gethuk, suarane gamelan, suarane kekawin, suarane senian, suaran semeton. Nah, ngerah yadnya sane luh lan mautama, sane sadwika yadnya. Nah, apa patut margia? Ane patut margia. Nah, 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 nah. Apa sih? Tri Paletatma Yadnya. Ada Tri Paletatma Yadnya. Oh. Ada Tri Darmaning Mayadnya. Tri Darmaning Mayadnya. Ada Catur Polahing Mayadnya. Oh, ada Catur Polahing Mayadnya. Ane terakhir Panca Brataning Mayadnya. Oh, ada lantas Panca Brataning Mayadnya. Kengken carane raga majalanang to. Kerangka tiga, kerangka besar. Nah, itu pakai. Iya, apa itu? Satua, susila, upacara. Oh. Nah, campur-campur bahasanya. Ya, campur-campur. Oh. Zaman modernisasi. Ini namanya keberagaman kita. Oh, keberagaman. Iya. Ini yang konsep Nusantara. Oh. Uli Sabang sampai Merauke. Semetoné makejang rauh beli Déwa Ratu. Wih, dasarné mawali bakti. Oh. Sing idang iraga mayadnya ke diki. Oh. Harus kan. Mapan iraga pawakan makhluk sosial saling tulung tumulung. Rumaket sakadi sampat lidi. Rumaket dadi besik, daki-daki ngajak makejang, kedas-kedas ngajak makejang. Ngadang-ngadang ngajak makejang. Oh, makejang ngajak makejang. Asal ada nak mapuasa, mayadnya nganti morang, sing ia mapuasa makejang. Itu munyi Buléléngé. Itu munyi Buléléngé. Bareng orang munyi Buléléngé kedék ya. Kanggo, Bu, nak siang nak sing kanggo di Buléléng, iya, sangkan yang baik. Kalau dresta itu nak. Dresta. Wiadin ada perbedaan. Nah, beda dialek, beda aturan, tetapi hati tetap sama. Hati tetap sama. Oh. Campur-campur bahasanya. Nggak ngerti semeton raga. Kelawanan beli. Iki to. Pada ngiring itu. Engkén sabdan itu. Kodong malu beli. Tingalin ke semeton. Makejang ngaturang bakti. Mawit yadnya saking pecaruan. Apa gén isin pecaruan itu? Ada né madan kulkul simbol akasa. Oh. Bin? Ada né madan penipuk simbol tribuana. Ada obor. Ada obor, prapak, simbol teja. Ada sampat lidi simbol pertiwi. Nyuciang ané madan sahananing kotoran. Nyuciang sahananing ané madan palemahan. Oh. Koreangan, bohongan, palemahan. Nah. Buana agung, lawan. Buana. Yan ring buana alit, ada né madan Siwa Dwara. Ada né madan Angga Sarira. Ada di tebén madan Buku. Oh. Hah? Tuh dasar iraga. Pang tawang ané madan pawacakan buana agung lawan ing buana alit pang sing lepas iraga kén ketatuan agama begitu. Oh. Siréné. Siréné. Makejang pada semuyung to. Uling Siwa Dwara suba lantas makramas, pang bersih. Oh, lantas bersih. Upacara Déwa Yadnya. Oh. Ada né madan samara, terus beli mara. Larang pagenian. Ada di sini, apa sangané? Oh, gitu, beli. Banten Surya, pinaka ulu yadnya. Banten Surya saja ulu to. Oh. Ayam pinaka anggan yadnya. Oh, ya, apa semeton pinaka angga? Oh. Panggung japa. Benar. Karo panggung japa. Pinaka sukuning yadnya. Panggung japa dini pamekasing sukuning yadnya. Oh. Saja. Itu yén pawacakan. Mangda prasida tedun. Mangda déwata déwati. Oh. Di subané malinggih. Hah? Nah, iya. Ida Betara Betari macecingan. Oh. Ngaturang parama suksma. Oh, dasar puji syukur. Nunas sampura. Oh. Tuntunan seget. Dija kaiwangan raga dini, suba galah raga beli. Oh, nunas pangampura. Oh. Duh, gimana tuh? Ken. Ken. Demen. Ané makada demen. Demen. Bener, ané makada demen. Anak ada demen kén aluh, demen kén kesugihan, demen kén apa becik tuh. Tuh, liu lantas. Ané paling demen sing raga kebincang galah. Ngangganin Yayasan Seni Topeng Belang, sehingga Padukaler Gianyar, melestarikan seni budaya dan melestarikan warisan leluhur. Raya sekolah. Oh, ini namanya kegiatan sosial. Kegiatan sosial. Iya. Sida berguna mawi guna tekening semeton, mawi guna ke awak. Mangda sida paripurna. Nah, pelengkap dari upacara gitu. Nah, do, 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 do. Ut. Oh. Iraga, Dharma dadi parah. Nah. Liu mamunyi. Liu lantas pelih. Oh. Lengkap iraga, bakti iraga. Tetep siaga. Siaga. Yadnya. Oh. Santukan Betara yadnya sampun kagelah. Déwa Ratu tamiuné beli. Pamedek akéh pada tangkil. Sami para semetoné pada ngaturang ayah kéto. Jadi, pang sing kasépang. Ilang. Bisa dijaga. Nah. Mapan sami semeton sang jangkep. Oh. Arasati Betara ring tangkilan Ida. Nah. Nah, pang sing kasépang. Ané dahat titiang raga. Oh. Ida, Ida tutun. Nah. Ikut yadnya. Nah. Tut. Nah. Itu Ida jadi patih tunasin sing kita beli. Nah. Oh, inggih, Ratu tu. Ratu nak lingsir. Pang sing kasépang raga jalan. Tuan Ida pinaka panuntun umat. Nah. Mapan Ratu pinaka guru sekala. Sané mangkin Ratu, sané pacang tunasin titiang mabaosan. Asa puri. Nah, nika wangun wantah puri kéto, Beli. Puri. Nah. Nah, puniki wastaning Puri Dalem Sala. Oh, Puri Dalem Sala. Oh. Napi puri maraning pura, pura madaning puri. Pura itu. Oh. Pura madaning ya genah linggih itu pinaka panyabati. Oh, genah linggih pura. Dalem pinaka kawéntenannyané, wénten sami. Nawang dalem. Nah, sira nih. Mungkin dalem ada nak nawang. Mungkin ke dalemé ada nak nawang, Beli. Oh. Sala pinaka maring gemah ripah loh jinawi ning nirmala kawéntenannyané. Amin. Tangkil mai. Yén suba manahnyané lulus arah liu. Nggih. Idup gemah sami mas. Sida ya rahayu pangabdiné, Beli. Nggih. Wéh, akéh, pidan Ida. Makuéh Ida pidaya pineket, Beli. Oh, karo reda tawang. Pang cening nawang. Nggih. Nggih. Pang sing nyada basa nak mulek. Oh, pang sing mulek kéto. Oh. Lho, mawinan ngani kalingsir-lingsir tunas pitrana. Ya. Wantah tunas titiang. Syukurin melah sendana. Hah? Yen sing ada né meling raga nawang né madan sejarah. Oh, sing dadi raga lipia. Dadi lipia ring purana. Ring sejarah. Sejarah. Yang berumur sami, yang berumur. Oke. Wah, Sang Raga Siwa sing sekala nika. Jaran puja mantra sing nika. Nggih. Apa pinaka pranda ring sekala. Oh. Wah, prasida mijen madan tutur tekening banyak. Ring kaya pitutur nggih banyak. Suksma aturang titiang. Masih muklo nyen mapung madep ini. Nggih. Awire Sang Raga Witu tan wenang suwe madep ring pertiwi. Inggih, Pak. Nah, ini, ini. Inggih, Ratu. Waning yadnya sampun margi puput. Sampun margi yadnyane. Terus ning, ning yadnya. Nggih. Anak-anak Ida Batara Dalem Sida Karya. Inggih. Waning Ida pinaka penyangkep yadnya. Penyangkep yadnya. Yening sampun yadnya sane larang pinaka uwang. Wenang Ida Nuwur sane wasta dalem. Wenang Ida Nuwur, Ida Batara Dalem Sida Karya, kena. Yen yadnyane mawasa puput, yen nyidang nundur pinaka topeng sesolahan itu. Iya. Malah gaé. Cara yadnya sing itu. Yen suku ama jangkep angon wangken. Wenang Nuwur Sang Raga Dalem Sida Karya. Keduur Ida Batara Dalem Sida Karya. Duur. Jani Nuwur Dalem Sida Karya. Nggih. Situasi, kondisi. Yen sampun kenten raris lungguhan Ratu. Mulinggih. Gimana jadi gimana? Apa mewali mangkin durus, durus, durus. Durus, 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 mewali Ratu. Wangiang titiang pamrentahan giring-giring kamu. Suba né madan galah. Maksud asik. Gerak. Cedak. Anggen ngayah ring pejati, pakéling-pakéling sami. Pejati sané munggah-munggah sami. Terus milah, terus milah, nggih.